Mayap at magrasyang abak pu kekatamu ngan. Atyu tana pu king 33 Domingo ning karaniwan a panaun. Siklaud tamu pu ban pangadyan ing Oratio Imperata laban king COVID-19. King lagyu ning Ibpa, ampon ning Anak, ampon ning Espiritu Santo. Amen. Itamu ngan pu. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka, kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kami king lugud at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan ning kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la ring lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulanan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanwanan a Virgen. Amen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. San Jose. San Rafael Arcangel. San Roque. San Lorenzo Ruiz. San Pedro Calungsod. Santa Rita Nicasia. San Agustin. Patulunan ming Santa Monica. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Lukluk tamu pu. Pasibayu pu, mayap a yabak pu kekatamu ngan. Iyabe tala pu karing kekatamung panalangin ding makatuki. Para king kapasalamatan da ri Mayor Teddy and Mrs. February Tumang and family, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hizon and family, Andres Navarro and family, Perfecto and Lydia Roque, Kurt Lane Manalang, Lalaine Galang and family, Ramon Parungao and family, Micaela Andrea Lising. Iyabe tala naman pu para king wedding anniversary da ri Hector and Myrna Quizon, para king birthday thanksgiving da ri Gemma Mercado, Eliezer Calma, at Rene Calma. Para king malalaguang kapaldanan da ri Angel Fajardo, Felicitas Nucup, Angelina Lising, at Remedy Mateo. Para king ordination anniversary da ri Reverend Father Teodoro Valencia at Reverend Father Jonathan Bartolome. Para king special intention da ri Ditz and Lita David and family, Mark D. Cliner Bayani, Villamor and Rizalina Tolentino and family, Maria Lorena Pamintuan, Rita Estoya, Jocelyn Perez, Josie Perez, at Ruth Dakis. Para king sablang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na ri Domingo Senior, Lizelle, Jenalyn, Domingo, Ernesto, at para king death anniversary nang Fredesvinda. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya na ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka anti mu rin. Magpakatatag kayu, king kapamilatan ning kekong kapibabatan, kamtan yu ing kekong kaligtasan. Sadya tala ring sarili tamu kaniting kapagmasusyan, maus tamu king Ginu king kayang lunus, ban linisan no ring kekatang pusu at pilubluban karing kekatang pamikasala. Ginung Jesus, pengaku mu king alang nanumang sagkul a miras kekami nung manatili keng manalig at maniwala. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Jesucristo, pengaku mung dinan mung sikanan ampong kapibabatan ding malulupig ming kapatad. Pakalulu, Kristo, pakalulu. Pakalulu, Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, pengaku mung e ka mako king siping ding patutu keka, king kapamilatan ning karelang kasalpantayanan. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Ikang makalukluk king wanan ning Ibpa, tanggapan mu ing dalangin mi. Uling itang bukud ing banal, ika mu ing Ginu, ika mu ing kakatas-katasan, Jesucristo, katung ning Espiritung Banal, ing ligaya ning Dios Ibpa. Amen, amen, amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, paniwalan mi king ding tangka mu para kekami, ing pake ra, kapayapan, at e takut. Papanatilian mu keng makabuklat a mata karing tanda ning alang patanat a panyatang nang Jesus a Anak mu. Saupan mu keng alang pagal mitagulaling king kekeng sarili, king panyulung na ning kayarian busal mi, king kapamilatan ning pamanganap mi king tangka mung kapayapan at lugud. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Malakias. Daratang na ing aldo nung kapilan ding taung mapagmatas at marawak, masilab lang kalupa ning ari, nganang sasabi ning Ginung mayupaya. King aldo ita, masilab la, at alang mitagan metung man karela. Dapot ikayung matakut kanaku, ing upaya ning pamagligtas ku, sunlag ya kekayu, anti ing aldo, at dinan na kayung kapaldanan ning sala na. Amanu ning Ginu. Ing Ginu daratang ya ban pamahalan ing yatu agpang king katuliran. Ing Ginu daratang ya ban pamahalan ing yatu agpang king katuliran. Ing Ginu daratang ya ban pamahalan ing yatu agpang king katuliran. Ing Ginu daratang ya ban pamahalan ing yatu agpang king katuliran. Ing Ginu daratang ya ban pamahalan ing yatu agpang king katuliran. Midalit kayung kapurian king Ginu, maniktigan kayung lira, tiupan yu ring trumpeta at tambuli, at kulisak kayung mitmung tula king Ginu a Ari tamu. Ing Ginu daratang ya ban pamahalan ing yatu agpang king katuliran. Ing Ginu daratang ya ban pamahalan ing yatu agpang king katuliran. Malingongo ka, o dayat malat, pati ning sablang atyu keka. Dalit ka, o yatu, kambe ring manuknangan keka. Ikayung sablang kabundukan, miyabe-abe kayung matulang dalit. Ing Ginu daratang ya ban pamahalan ing yatu agpang king katuliran. Ing Ginu daratang ya ban pamahalan ing yatu agpang king katuliran. King arapan ning Ginu, uling daratang ya, ban yatu keya yang pamahalan, at ukuman ding tau, kambe ning katuliran, at keya lang pamangabiran. Ing Ginu daratang ya ban pamahalan ing yatu agpang king katuliran. Ing Ginu daratang ya ban pamahalan ing yatu agpang king katuliran. agpang king katuliran, ing Ginu daratang ya ban pamahalan ing yatu agpang king katuliran. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo karing taung Tesalonica. Masalang balu yu king sukat yung pakiapusan ing dapat mi. E kami menatiling alang obra inyang atyu keken. E kami tinanggap nanuman kekayu a e mi beyaran. Aldo't bengi megobra kami, ban e ke maging pabayat kenuman kekayu. Depatan mi iti, e uling ala kaming matulid manayang kasaupan kekayu. Nune ban dinan da kayung mayap a alimbawa. Inyang kayabe yu ke pa ken, iti yang masipit ming penabilin. E ye pakanan ing ninumang e bisang magobra. Abanggit mi iti, uling abalitan mi king ating mapilan kekayu a magtamad at alang daraptan, nune mu ing makialam king pamibie-bie ra ding aliwa. King lagyu ning Ginung Jesucristo, yuyutus mi at pakisabing mayap kareting tau, king manintunan la sana at mibie-bie masalese. Amanu ning Ginu. Iyangat yu ring buntuk yu at lawen, ing kaligtasan yu malapit na. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Pipagsalitan da ring mapilan karela ing sintingan na ning templo. Ing sintingan a babie da ring marmol at ding pagkalub a inain da ring tau. Inya sinabi nang Jesus, "Karing akakit yung den, datang ing panaun, metung man alang mitan a batung makatumpak king kalupa nang batu, mangalasak la ngan king gabun." Ngarang mengutang kang Jesus, "Maestro, kapilan malyari iti? At nanu ing palatandanan king pangatupad na niti?" Pekibat na, "Mingat kayu, E yu paburen ing linlangan na kayu ning ninuman. Uling dakal la ring datang king lagyu ku a sumabi, "Aku ing Kristo." At ing panaun dinatang na, e kayu pailigalig nung makabalita kayung gera o rebolusyon. Kailangan king mapalyari la pamu reti, dapot e mangabaldugan king ing kawakasan dinatang ne. At ngana pa karela, lusuban ne ning metung a bansa ing kalupa nang bansa, at lumaban ya ing metung a kayarian king kalupa nang kayarian. Mika mangasikan a ayun, danup at salut karing miyayaliwang lugal, at ating lunto makapangilabut a bage, at mangaragul a tanda a manibat banua. Dapot bayu malyari iting sabla, pandakpan da kayu at ligaligan. Idala ra kayu karing sinagoga ban litisan at pasukul. King uli ku, iyarap da kayu karing ari at karing gobernador. Iti ya ing maging masanting yung pamakitagun ban munye patutu tungkul kanaku. Ipanatag yu ing lub yu. E kayu paibali sa isip nung makananu yung ipagdepensa ing kekong sarili, uling aku dinan da kayung kabiasnan at amanu, e na agyung labanan o atulan, tutulan ning ninuman karing kekayung kasalang. Agyang ding pengari yu, kapatad, kamag-anak, kakaluguran, ipanganyaya ra kayu, ipapate ra la ding mapilan kekayu, dapot metung man king buak yu alang mabating. Magpakatatag kayu, uling king kekayung kapibabatan, karin yu kamtan ing kekong kaligtasan. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Purian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. Nung kapilan panandaman tamung sasaya ning paligid, ampong dirim la ning panaun, ne pu. Malapit neng mapupus ing kekatang kalendaryu keng pisamban, umpisan ta ning Adbyento, malapit na ing Pasku. Tsaka taya damdaman ning makanining ebanghelyu, balamu, e makatulid. Ing Apung Ginu king ebanghelyu tamu, balamu manyira yang tula. Lawen da ko pu itsura nandin, babasan ke ning ebanghelyu. Balamu manyira yang tula, killjoy. Anyang misan, pintalan da ku reng kakaluguran, among susumbung la, kaybat mi pung sinimba, ating kukulyo kekami king dalan. Sasabian da, simba-simba ko pa mu, potang kai, mikakasala kayu mu. Yan naman misan, mengasal ku, sinumbung la reng miasawa. Deni pung kamag-anak ming mapilan, sabi da, papakasal, pakasal kami, potang kai, mikawani kami kanu. Atin talagang taung manyirang tula. Itang, ing aus ta karin, killjoy. Potang mag-diet ka, mag-exercise ka, magpaka-healthy ka. Ning kai damdaman mu, sakit ka pa mu rin, agyang nang gawan mu. Manyira tula. Balamu makanyan ya tonu ing Apung Ginu, e, king ebanghelyu ngeni. Ing akakit yang masanting a yan, mangalasak ngan yan. Alang mitagan. Mikagyera, mikagulu. Mipate-pate kayu. Halus negatibu at makatakut la reng amanu na king mayap a balita. KJ, killjoy. Pero misan pu, menakit kung t-shirt. Itang tatak na, na, "Killjoys live longer." Deng kanung taung manyirang tula, mas makaba la bie. Bakit kaya? Isipan ku mu, siguru uling ding killjoy, malapit la king katutuan. Ding killjoy, papakit de kekatamu ing katutuan. Makanyan keng buring akit ing papil na ning Apung Ginu keng bie ta ngeni. Aduang puntu. Ing mumuna, makanyan ya tonu ing Apung Ginu ngeni, kasi tutulid na kata king katutuan. At kakadua, tuturu na katamung magsadya. Umpisan taya pu ketang mumuna. Neng kaimportante ini. Tutulid na katamu king katutuan. Truth. Neng kai, ing katutuan ngeni, mababaluktut ya. O e de, e ta ne atatalakaran man. E gana-gana keng bie, masaya. E gana-gana matula. Pero dakal kekatamu, e tamu atanggap yan. Anyang anak ke pa, daramdaman ku reng makatua. Mature ing sosobrang tula, ngara, e ko sasagakgak, e ko masaya. Killjoy la ring matua kanita, anyang panaun mi ne pu, e da ke buring tumula. Bakit? Pota ating malyaring mature, ngara. Kasabian ya ita. Pero tutu ya. Sosobra tula, e na ka makabuklat king malyaring e makatula. Ing buri mu naman pane, masaya, matula. Ing bie keti king yatu, sangkap ne ning tula, sangkap ne ning lungkut. Sangkap ne ning saya, ampo pa ning e masaya. Nya pin apansinan ku, ding kayanakan ngeni, kayabe na ku ne pu. Buri na ning generation ngeni, itang masaya, matula, ala naman mature kanita. Oneng ita mu, e no makasadya ketang malungkut. E da na tatanggap itang mabayat. Nya observation, the youth of today kanu, they have a very low tolerance to suffering, to pain, and to sadness. Apapansinan da, ding kayanakan, ila ring mabilis ma-depress. At ning kai ring mag-suicide, lalung-lalu na karing aliwang bansa, young generation. Kasi e da asukmaman a kaul ing lungkut. Ing bie para karela dapat pane yang masaya, pane yang mayan. Oneng aliwa yan ing katutuan. Anya, ing Apung Ginu ngeni magsalita ya, tanggapan mu iti na king yatu, dakal lungkut ampong takut king bie. Nung manintun kang bie alang lungkut, ing bie karin king banua, makapanaya kekatamu. Pero ing bie keti king yatu, atin yang samut lungkut, e ya puru masaya, e ya puru matula. Nya ngana ning Apung Ginu, tanggapan yu iting katutuan a iti, ban magi kong matatag a Kristiano. Ning kasanting ing amanu na king ebanghelyu, magpakatatag kayu, be strong, ngana. Uling king kekayung kapibabatan, karin yu kamtan ing kekong kaligtasan. Amen? Magpakatatag tamu. O, yan ing mumuna. Kakadua, ating sangkan, o bat tutulid na kata king katutuan. At iting kaduang pamigunam tamu. Ya, tuturu na katamung magsadya. Prepare. Be prepared. Ing puntu kasi, aliwa itang pane tang kukutang, kapilan wari malyari yan? Kapilan malyari ing sasabian mung yan na makatakut? Uling manari tang kalendaryu keng pisamban. Kapilan ya pu ing end of the world? Kapilan ing kapupusan? Mali ing kekatang kutang. Kasi ala naman makapakibat king kapilan. Dakal da ring sinabing makanyan a tau, ne? King makanyan a panaun, king makanyan a banua, king makanyan a date, kaya magkamali la ngan. Uling ing mismung Ginu tang Jesucristo, ala yang sinabi nung kapilan. Pero metung mu ing sinabi na, datang ya, datang yan. It will come. Anya pin, uling datang ya, magsadya ka. Iyang katutuan, tatalakaran tamu iti. Ing kabiguan datang ya king bie. Failure will come. Nung estudyante ka, mag-obra ka, mibie-bie ka, datang ing kabiguan. Misan a aldo, e puru tagumpe, e puru victory, triumph, datang itang failure. Pati king relasyon, datang itang e mikaintindi, misan a aldo, agyang makananu me kaluguran ing asawa mu, mipate kayu. Agyang makananu ko mikakalugud, mikakapatad, ating metung a bage e yu pikasunduan. Pagsadyan yu yan, ngana. E gana-gana masanting. Keti king yatu, e ta makapaniwala, ating gerang malyari keng panaun ta ngeni. Dakal mamamate king Russia, king Ukraine. Ninung misip na meyari ning World War I, II, atin na naman ngeni. At mangadi tamu, Korea, mandelikadu ing sitwasyun. Atin pang mas maragul a bansa. Pero ngana ning Apung Ginu, datang yan. Ing gulu, ing sakuna. Nya, nung magmaneho ka king dalan, nung maglakad ka king dalan, mimingat ka. Take care. E mu balu nung nang malyari. Buri tamu ing kaligtasan, pero ating sakuna. Kalamidad. Kasalese ning bie, biglang lumbug, biglang mayun, masilab. O kamatayan. Kaya mibie-bie tamu, e tamu isipan, datang pala itang tauling aldo. Kamatayan. At ing pekamasakit, yapin tang datang la ngan den, e ka makasadya. Nya ing Apung Ginu, ngana, pagsadyan yu, ban e ko mabibigla, ing bageng yan, magpaganaka ya kekatamu ing Apung Ginu, bang e tamu mataranta potang kapalyarian tamu. Amen? Atin pung metung a boss kanu, miniting no ring kayang magobra. Okay, ngana. Good news, bad news. Anung umpisan ko? Sabi da ring magobra na, e ya maili. Ano po yung bad news? The bad news is, there is no good news for us. Tinahimik la ngan deng magobra. E, sabi na ning boss, marami namang beses na nakarinig kayo ng good news. Pero this time, wala tayong good news. At yan ang haharapin natin sama-sama. Palawen ning Apung Ginu ngeni, iting posibilidad a iti. Posibilidad king bie na madismaya ka. E matutupad ing kekang plano. Buri mu tula at saya, pero daratang lungkut at takut king bie. Nya anting Kristiano, magpakatatag kayu. Be strong. Have faith. King kasalpantayanan, tatagan tamu ing bie tamu. Magpakatatag kayu, uling king kekayung kapibabatan, karin yu kamtan ing kekong kaligtasan. Talakad ta pu ngeni, sasalpantaya ku king payang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo, sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Abe-abe tamu ngening aduan king Ginu ing itimawa na ring sablang balayan king eganaganang lungkut, takut, at panganib. Nga tamu pung sumabi, Ginu, iligtas mu kami. Ulitan taya pu. Ginu, iligtas mu kami. Ibat karing wad a propetang milili karing karelang sarili, alipat ning karelang sigasig, lilili da la ring tutuki karela, ipaglualu mu kami, O Ginu. Ginu, iligtas mu kami. Ibat karing gera, pilatan da ring bansa, at king anggang sigalutan, ibat king kabilugan a yatung labanan at sandatang nuklear, ipaglualu mu kami, O Ginu. Ginu, iligtas mu kami. Ibat karing kalamidad a makamate karing tau, ibat karing ayun, albug, lahar, at salut, ipaglualu mu kami, O Ginu. Ginu, iligtas mu kami. Ibat king danup at malnutrisyun, king keyalan dang pansin ding ating labis-labis, ipaglualu mu kami, O Ginu. Ginu, iligtas mu kami. Ibat king pamananggi ming marap karing panganib ning kasalpantayanan, pauli ning takut ming maligalig, ipalualu mu kami, O Ginu. Ginu, iligtas mu kami. Ibat king keyalan kapanintunan, keyalan palad at hustisya, at e matampang pamipagkasundu, ipaglualu mu kami, O Ginu. Ginu, iligtas mu kami. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ginu, pagnasan mu kaming maging malaya. Saupan mu kaming dumalan karing tula, ampon karing kasakitan at takut ding bie mi, king mitmung kapanaligan keka. Iti aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan. Tinggap mi ya iting tinape a yampang mi keka, tinape bunga ning kabud. Mipuri ya ing Dios kapilanman, Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap mi iting alak a yampang mi keka, alak ibat karing ubas. Mipuri ya ing Dios kapilan man, uli ning keyang kayapan. Iketa la kaya ding dait ning kamatamu, ding kekatang sablang kapatad, kapagnasan iketa la kaya. Manalangin ko ngeni, kapatad, ban ding kekatang daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at king mabilug nang Santa Iglesia. Ginung Dios, deti sanang ain a yampang mi, pasulungan ding lugud mi at kasalpantayanan keka, at idala ra ke ngan king bie alang kapupusan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Iyatas yu ding pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, king kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King kapamilatan ning keyang pangabait, mibait keng pasibayu. King keyang pamailasa, mikabus ke king kasalanan. Kapamilatan ning pamanyubli nang mebie, mibangun kami king bie alang angga. King pamagbalik na king kekang ligaya, lungub kami naman king kayarian mu karin banua. Uli nita, makiagum kami karing anghel at santo, kabang daralit da ing alang tuknang dang pamamie kapurian keka, ngaming ngening makiabe magkanta. Banal, banal, banal ka, O Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Banya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Ika pin ing banal Ibpa, ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi. Pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa, bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binye ne karing kayang kakaluguran at ngana: Kuanan ye iti ikongan, mangan ko kaniti. Uling iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang kakaluguran, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan, minum ko kaniti. Uling iti ya ing kalis ning kanakung daya, daya ning bayu at alang anggang tipan, mibubu para kekayu at para karing sabla, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni, Ibpa, kekami yang gaganakan ing kamatayan at pamanyubli nang mebie. Daraun mi ya keka ing tinape ning bie, ing kalis ning kaligtasan, at layun ming pasalamatan keka ing pepaliarian mu kaming matampang talakad king arapan mu at sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning banal mung Espiritu. Ganakan me, Ibpa, ing Santa Iglesia mu, makalaganap king meto yatu. Miganap ne sana king lugud, kambe ning pakamalan ming Santo Papa, i Francisco, malugud ming Obispo Florentino, ding sabla ming obispo at sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming matudtud na king kapanayan ning pamanyubling mebie. Lalung-lalu na ring ngeni gaganakan mi at lalapit keka king panalangin. Tanggapan mu ngan sana king masala mung kakarinan. Pakaluluan mu ke ngan, at gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe nang Maria, ing Birhen, Indu ning Dios, Indu mi ngan. Kambe nang San Jose, ing malugud nang esposo, kayabe da ring apostol, Santa Monica, ampon ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian, king kekabanan ning panaun, purian da ka at paligayan, king kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Gawan mu keng matatag mung talatuki, O Ginu, kabang ngami ngan manalangin. Ikabus mu ke ngan, Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang pasibayung Jesucristo a kekaming Talapangabus. Ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, "Kapayapan lalakwan ku kekayu, kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sa babalikdan ding kekaming agawang kasalanan, nune ing kekang pansinan ing kekaming malalam a kasalpantayanan keka. Pamayapan mu ke ngan at tipunan agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon mag-ari mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan na ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Karing kapatad tamu, dakit tayang tanda ning kapayapan. Kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami, ibie mu kekami, ibie mu ing kapayapan. Kapatad, nyo ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Kapalad da ring mayaus kaniting banal a komunyon. Patampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu at kumayap na ku. Katawan at daya nang Kristo, sadsad mu ke ngan sana angga king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa, sumulung ke sana king lugud kapamilatan ning Eukaristiang kekaming pigmasusyan, king kapigaganakan kang Kristong Jesus a Ginu mi, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka. Duku kayu pu ngeni, manyad tamung masusing bendisyun. O malugud a Dios, king kapamilatan ning kekaming bangkete ning lugud a pisulu-suluan mi ngening Domingo, dinan mu ke ngan sanang tetagan pilubluban, ban asaganan mi, aliwa ming tula, nune anti na ding kekaming lungkut at takut king bie. King uli nang Kristong Ginu mi. Amen. At bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Adaun ta ning Santa Misa, sundu tayang susuyuan ning Dios karing bie tamu. Salamat king Dios. Mayap a abak pung pasibayu.